Hai guys, hari ini aku itu mau bikin kue dari microwave. Nah, aku udah ada alat-alatnya ya nih. Ini ada flour, terus bubuk coklat, terus sugar, milk, oil, garam, egg. Pertama-tama kita masukin flournya ke aja nih. Tapi jangan terlalu 4 kali ya, nanti malah gak jadi. Ini sih kayak salju beneran. Oke, ini coklat bubuknya juga pakai 3 sendok ya, kayak tadi flournya itu. Ini itu sugar, kita masukin ini ya. Kita dikit-dikit aja biar supaya gak makin manis. 1, 2, 3. Oke deh, udah. Oke, ini oilnya kita masukin sampai benar nih sendoknya. Aku mau kasih isol dikit ya, si ampun. Ini eggnya ya, kita mau masukin ke gelas. Let's go guys. Tapi sekarang kita aduk-aduk ya guys. Ini kita mau aduk-aduk ya sampai kental. Wow, seru banget. Ini guys, kita langsung masukin ke microwave ya. Aku gak pernah guys masukin gelas ke microwave. Ada. Kita tunggu ya. Oh, ya muter-muter loh guys. 5, 2, 1. Udah nih guys, kita buka ya. Wow, oh my god. Ya, ini udah jadi kue dari microwave, tapi ini masih panas ya guys. Tapi kita masak ininya. Let's go. Kita pertama di sini. Oh my god. Ini ya. Sekarang kita kasih ini. Sekarang kita tambah es krim coklat dan panasnya. Oh my god. Oke. Bye.